Hot potato, hot potato. Hot potato, hot potato. Hot potato, hot potato. Potato, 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 potato. Oh, sweet. Kutter. Ik heb er altijd een beetje van mijn nestie. Oh. Oh. Oh, show, ik heb een veter. Ik wil dat zeggen. Oh my god, það póki. Já, það komin ein vísbending. Það pókin á samlokunni. Ég ætla að geta þetta agna. Hvað varst þú? Var ég herri knýð hana? Þetta partur á samlokunni minni. Og hann kláraði hann ekki einu sinni. Fyrir allt hann. Svaði! Stoppaði! Svaði, stoppaði! Núna! Við dreipum þig! Ok. Er allt í mæ? Já. Slappi núna, Svaði. Þetta er ekki aftur. Svona gerist þau að stilla samlokunni minni. Mm.